Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Охотски тинӗсӗ тӗпӗнчи ҫӗр чӗтренӗвӗн ахрӑмӗ пирӗн республикӑна та ҫитнӗ. Республикӑра пурӑнакансенчен нумайӑшӗ ӑна питех туйман та. Ҫавӑнпа ҫӑлавҫӑсем патне хуйха ӳкнӗ икӗ ҫынран кӑна шӑнкӑрав килнӗ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатмашкӑн эпир МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗпе ҫыхӑнтӑмӑр. Паян Раҫҫейри кризис лару-тӑрӑвӗн управленийӗн национал центрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ирхи 9 сехет те 47 минутра Охотски тинӗс акваторийӗнче ҫӗр чӗтренӗвӗ палӑртнӑ. Магнитуда вӑйӗ 6 та 7 балла ҫитнӗ. Ҫын вилнипе суранланнӑ фактсем тата ҫуртсем арканни пулман. Ҫӗр чӗтренӗвӗ ахрӑмӗ Чӑваш Ене те ҫитнӗ. Вӑйлах мар чӗтренӳ Шупашкарти пӗр ҫӳллӗ ҫуртра сисӗннӗ. Ҫын пурнӑҫне сиен кӳрес хӑрушлӑх ҫук. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Республикинчи тӗп управленийӗ ҫынсене лӑпкӑ юлма сӗнет. Паян Чӑваш Республикине Раҫҫей Патшалӑх Думинчи Коммунистсен партийӗн фракцийӗн ертӳҫи Геннадий Зюганов килсе ҫитрӗ. Шупашкарта ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Тӗлпулура Чӑваш Ен экономикин тата социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗн паянхи тӑрӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Мускавран килнӗ хӑнана республика умӗнче тӑракан тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Геннадий Зюганов чӑваш бюджетӗнче халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма укҫа тивӗҫлӗ уйӑрнине палӑртрӗ. Шупашкар ГЭСӗнчи шыв шайне хӑпартассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗ. Компарти ертӳҫи Чӑваш Ен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме федераци шайӗнче пулӑшмашкӑн шантарчӗ. Республикӑра парти форумне ирттерме май туса панӑшӑн тав турӗ. Раҫҫей предпринимателӗн кунне ҫӗршывра ҫичӗ ҫул каялла уявлама пуҫланӑ. Чӑваш Енри усламҫӑсем те паллӑ турӗҫ ӑна. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енре 50 пине яхӑн пысӑк тата вӑтам бизнес субъекчӗ шутланать. Харпӑр усламҫӑ 35 пин. Усламҫӑсен йышлӑлӑхӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи федераци округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Уйрӑмах Ҫӗмӗрлере нумай вӗсем. Экономикӑра ӗҫлекен кашни тӑваттӑмӗш ҫын пӗчӗк бизнесра вӑй-халне тӗрӗслет. Анчах усламҫӑ патӗнче вӑй хуракансен вӑтам ӗҫ укҫи республикӑри кӑтартуран пӗчӗк пулнӑшӑн уява пухӑннисене экономика министрӗнчен Алексей Табаковран сӑмах лекрӗ. Ҫак кӑткӑс ыйтӑва татса пама ыйтрӗ вӑл. Кӑҫал 1200 ытла субъекта укҫа-тенкӗ уйӑрса хавхалантарма палӑртнӑ. Ҫав ҫӑмӑллӑхсене илме ытларах районсем заявка параҫҫӗ иккен. Налук тӳлев тытӑмӗнче те улшӑнусем пур. Сахал тупӑш илекенсем малтанхи йӗркепех тӳлеме пуҫлӗҫ. Индустри паркӗ хута кайсан бизнес енӗпе ӗҫлекенсене ҫӑмӑллӑх кӳме тивӗҫ. Предпринимательсен прависене хӳтӗлес тӗллевпе омбудсмен институтне пуҫарни те пулӑшӗ, терӗ министр. Михаил Игнатьев малкурӑмлӑ бизнесменсене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ҫулленех предпринимательсем хушшинче конкурс иртет. Чи ҫамрӑк ҫӗнтерӳҫӗсенчен пӗри Патӑрьелӗнчи Наталья Кузнецова. Вӑл атӑ-пушмак сутас енӗпе ӗҫлет. Ун патӗнче вунӑ ҫын вӑй хурать. Тӑвай районӗнче хӑйӗн ҫуралнӑ тӑрӑхӗнче те лавкка уҫма ӗмӗтленет. Пирӗн пӗрремӗш пысӑк йывӑрлӑх вӑл, паллах, конкуренци. Площадьсене пысӑклатма тӑрӑшатпӑр. Таварсене ассортимент пысӑклатса пырса ҫӗнӗлӗхсем оборудованипе те, таварсенче те хитререх модельсем илсе килме тӑрӑшатпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ чылай ҫул бизнесра вӑй хуракансене те тав хучӗсемпе чысларӗ. Пирӗн ушкӑн пӗчӗк предприятисен шутне кӗрет. Пирӗн ушкӑнра ӗҫлеҫҫӗ 85 ҫын. Пирӗн ӗҫ вӑл медицина инструменчӗ тӑвас енӗпе шутланса тӑрать. Эпир тӑватпӑр уже 15 ҫул хирургия валли йӗпсем, ҫипсем тата нумай-нумай инструментсем. Ҫак енпе ӗҫлеме пире пулӑшнине яланах эпир сисетпӗр. Хӑвӑн ӗҫне уҫ номинацире Шупашкарти 55-мӗш шкулти Илья Васильев ҫӗнтерчӗ. Вӑл ҫиччӗмӗш класра вӗренет. Иккӗмӗш ҫул станок умне тӑрса тимӗре вакламасӑр хатӗрсем ӑсталать. Ашшӗ ывӑлне саккас пурнӑҫлама шаннӑ. Илья ятарлӑ пӗлӳ илсен заводра инженерта ӗҫлесшӗн. Пуҫаруллӑ каччӑ республика Пуҫлӑхӗпе паян иккӗмӗш хут тӗл пулчӗ. Унччен вӑл Михаил Игнатьев патне ҫыру ҫырнӑ пулнӑ. Унпа Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑва хатӗрленӗ чухне усӑ курнӑ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Экономикӑн тата социаллӑ тытӑмӑн аталанӑвне тӗрӗс йӗркелесен республикӑн пуласлӑхӗ ӑнӑҫлӑ пулӗ. Ҫак шухӑш Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ канашлура палӑрчӗ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ чи ҫивӗччисенчен пӗри. 2012 ҫулта патшалӑх программипе 147 нумай хваттерлӗ ҫурта тӗпрен юсаса 25 пин ҫынна хӑтлӑх туса панӑ. Ӑна валли ҫеҫ ҫур миллиард тенке яхӑн тӑкакланӑ. Тата 3 пине яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурта юсамалла. Анчах та юсав ӗҫӗсемсӗр пуҫне пурӑнмалли ҫуртсемпе те тивӗҫтермелле. Вӑрҫӑ ветеранӗсене, ҫамрӑк ҫемьесене, тӑлӑх ачасене. Вӑрҫӑ ветеранӗсем валли ҫеҫ 2012 ҫулта 5 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Черетре тӑракансем ҫав-ҫавах пур. Анчах строительство министрӗ Олег Марков программа ҫак ҫул вӗҫленмеллине палӑртать. Пурне те хӑтлӑ хваттере куҫарма шантарать. Унсӑр пуҫне 2012 ҫулта нумай ачаллӑ ҫемьесене те пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Ӑна валли 80 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хунӑ. Ку 32 ҫемьене хӑтлӑ условисемпе тивӗҫтерме ҫитӗ. Тепӗр пӑшӑрхантаракан ыйту – юхӑнакан ҫурт-йӗр. Пури нумай хваттерлӗ 820 ҫурта авариллӗ тесе йышӑннӑ. Вӗсенчен ҫынсене хӑтлӑ хваттере куҫармалла. Ҫак ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлама 5 миллиард тенкӗ кирлӗ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ Сывлӑх наци проектне сӳтсе явнӑ вӑхӑтра та айккинче юлмарӗ. Алла Самойлова министр кӗҫӗн медперсонала районсене илӗртме сӗнчӗ. Районсенче «Земский тухтӑр» программа ӗҫленӗрен тухтӑрсем тӗлӗшпе лару-тӑру майӗпен лайӑхланать. Пӗчӗк хулари специалистсене вара йывӑр килет. Ҫавӑнпа кунта килекен нумая мар. Ҫак ыйтӑва татса пама район пуҫлӑхӗсене хастаррӑн хутшӑнма сӗнчӗ Алла Самойлова министр. Ял хуҫалӑхӗнче те улшӑнусем пур, анчах та хавхалантараканнисемех мар. Хӑш-пӗр районта выльӑх-чӗрлӗх шучӗ чакать. Ял хуҫалӑх министр Сергей Павлов уйрӑмах Муркаш тата Етӗрне районсене палӑртрӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫакна тупӑш илме ҫуккипе, пахча ҫимӗҫ туса илесси меллӗрех пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пурне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме, ҫулталӑк вӗҫӗччен лару-тӑрӑва пур енӗпе те йӗркене кӗртме хушрӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама профильлӗ ведомствӑсен кӑна мар, муниципалитет ертӳҫисен те тӑрӑшмалла, аса илтерчӗ вӑл. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Саранск хулинче Атӑлҫи округӗнчи субъектсенчи патшалӑх влаҫӗн саккун кӑларакан органӗсен ассоциацийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Михаил Бабич полпред ертсе пычӗ. Кунта халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарассипе тата спорт объекчӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухнӑ. Мордови тӗслӗхӗ ку енӗпе кӑтартуллӑ. Юлашки вунӑ ҫулта 100 спорт объекчӗ хута янӑ. Унсӑр пуҫне массӑллӑ спорт енӗпе ҫеҫ мар, пысӑк шайри спортсменсем хатӗрлес тӗлӗшпе те пысӑк опыт пухнӑ. Ларӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов та хутшӑннӑ. Пухӑннисене республикӑри лару-тӑрупа тата ку енӗпе тума палӑртнӑ ӗҫсемпе паллаштарнӑ. Мордовинче питӗ нумай паянхи кун спорт сооруженийӗсем тунӑ. Но мӗншӗн тесен вӗсен вот ҫавӑн пек питӗ пысӑк уяв пулса пин ҫул вырӑс халӑхӗпе пӗрлешнӗ не ирттерчӗҫ вӗсем пӗлтӗр 1912 ҫулта. Но пирӗн те вӑл уявсем ҫитсе киле ҫав программӑпа питӗ нумай строить тунӑ. Но я паянхи кун чарӑнса тӑрасшӑн хамӑр Чӑваш Республики ҫинче. Пирӗн тоже лайӑх ҫитӗнӳсем. Эпир паянхи кун Раҫҫей шайӗнче пӗрремӗш вырӑнсенче шутланса тӑратпӑр ҫак халӑх спорта юратас, юратнӑ программӑна аталантарас тенипелен. Кунта мӗн каламалла? Спорта юратакан ҫын вӑл урӑхла ҫын. Вӑл ӗҫленӗ чухне те вӑйлӑрах ӗҫлет. Вӑл чирлемест. Ун пек ҫынсем вӗсем хӑйсен примерне кӑтартса ӗҫре питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Но спорт сооруженийӗсемпе шутласан пирӗн республикӑра ҫак юлашки 5 ҫул хушшинче 50 яхӑн объектсем строить туса, бассейнсем хута ярса ҫав спортзалсенче питӗ халӑх ҫӳрени вӑл лайӑх. Но паянхи кун пирӗн шутланса тӑрать, 30% халӑх ҫак спортпа туслӑ пулнине. Ну, каламалла вӑл ҫителӗксӗр. Если паянхи кун илсессӗн Финляндине, унта статистика парать вӗсен 99% яхӑн халӑх пурте спортпа туслӑ. Вот ҫак ҫитӗнӳсем пирӗн Россия халӑх хушшинче пысӑк пулсассӑн та ӑна пирӗн тата вӑйлӑрах аталантармалла. Пирӗн уже ҫак ҫитӗнӳсене ҫак Финлянди государстви ҫине пӑхса вот ҫавӑн пек ҫитӗнӳсем патне ҫывхарса пымалла. Кӑҫал республика кунӗ тӗлне пирӗн республикӑра 18 ҫӗнӗ объект хута каймалла. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри пирки малалла пирӗн сюжетра тӗплӗнрех. Тӗп хулара правительство ҫурчӗн ҫӗнӗ хушма блокне туса пӗтереҫҫӗ. Унта столовӑй, спортпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс, конференц-зал вырнаҫӗҫ. Улталаннӑ пайҫӑсем тинех ҫӗнӗ хваттерсене пурӑнмашкӑн куҫӗҫ. 22 ҫын Финн айлӑмӗ микрорайонта ӳссе ларнӑ ҫуртра. уява кӗтсе илме хатӗрленет. Ҫӗнӗ темиҫе ҫурт часах Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра тата Кӳкеҫре хута каймалла. Унсӑр пуҫне республикӑри производство объекчӗсенче те ҫак кунсенче ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Уяв тӗлне Етӗрнере сӗт тирпейлекен завод тата Красноармейскинче керамика кирпӗчӗ кӑларакан строительство комплексне туса пӗтереҫҫӗ. Конвейертан пӗрремӗш продукци тухма пуҫлать. Планра Вӑрмарти Валериан Соколов Олимп чемпионӗ ячӗллӗ вӑтам шкул ҫуртне тата Йӗпреҫре стадиона ӗҫе кӗртесси. Тӑвай районӗнче Республика кунне ирттерме палӑртнӑ тепӗр вырӑнта фельдшерпа акушер пункчӗ, икӗ турист бази, ҫӗнетсе юсанӑ нумай хваттерлӗ тӑхӑр ҫурт, Тӑвай, Чутей, Кайпӑҫ автомобиль ҫулӗ хута каймалла. Игорь Поручиков, Сергей Исаев, Республика. Кӑҫал 7000 ҫурӑ ҫамрӑк шкулпа сывпуллашӗ, тепӗр 12 пине яхӑн ача тӑххӑрмӗш класс пӗтерӗ. Паянпа ыран пӗлӳ ҫурчӗсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи пӗрремӗш гимназире уяв паянах иртрӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче 538 ача вӗренет. 23-шӗ алла аттестат илчӗ. Вӗсем вырӑнне тепӗр ҫул 42 шӑпӑрлан парта хушшине ларӗ. Юлашки вӑхӑтра пӗрремӗш класа килекенсем нумайланнине палӑртаҫҫӗ гимназире. Кӑҫал та акӑ 46 пӗлӳ ҫлӑхӗнче пӗрремӗш утӑмсем тунӑ. Гимназире аслӑ классем физика тата математика предмечӗсене тарӑннӑн вӗренеҫҫӗ. Пӗлтӗр инженери класне уҫнӑ. Шкул пӗтерекенсене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов тата район ертӳҫисем саламларӗҫ. Ҫамрӑксем умӗнче анлӑ ҫул пулнине, пулас профессие яваплӑха туйса суйламаллине палӑртрӗҫ. Ун умӗн вара патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсене ӑнӑҫлӑ тытмалла. Шкул пӗтерекенсем вӗрентекенсене пӗлӳ панӑшӑн, пурнӑҫра ыррипе усала уйӑрма вӗрентнӗшӗн тав турӗҫ. Ӗнер республикӑра пӗрремӗш хут видеоконференци майӗпе ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗ иртрӗ. Унта республикӑри 170 шкул хутшӑнчӗ. Пухӑва ятарласа каникул умӗн йӗркеленӗ. Унта ачасене сиенлӗ информацирен хӳтӗлессине тишкернӗ. Паян пур хаҫат-журнал та, радиотелеканал та кӑларӑм хӑш ӳсӗмри куракан валли пулнине палӑртать. Интернетри информацие сӑнаса тӑма вара чылай кӑткӑсрах. Ютуба ҫеҫ пӗр минутра 60 сехетлӗх материал вырнаҫтараҫҫӗ. Пухура порнографи, наркотикпа наркӑмӑшланма, йӑхӑв ҫине алӑ хума хистекен материалсене пӗтерес тӗллевпе сиенлӗ сайтсен реестрне хатӗрленине палӑртрӗҫ. Унта 5000 адрес кӗртнӗ. Пухура ачасем компьютер, телефон урлӑ мӗнле информаци илнине сӑнамалли пирки каларӗҫ. Сиенлӗ сайтсенчен хӳтӗлемелли майсемпе паллаштарчӗҫ. Паян славянсен ҫырулӑхӗпе культурин кунӗ. Ҫав ятпа республика тӗп хулинче хӗрес ҫӳревне йӗркелерӗҫ. Ҫак кун православи чиркӗвӗсенче Ҫвяттуй Кирилпа Мефодий асӑнса кӗлӗсем вулаҫҫӗ. Славян ҫырулӑхӗпе культурин кунӗ кӑҫал тата патша ҫемйи Романовсен йӑхӗ пуҫланса кайнӑранпа 400 ҫул ҫитнипе пӗр килет. Шӑп вунӑ сехетре Шупашкарти Христос ҫуралнине халалласа ҫӗкленӗ чиркӳре кӗлӗ иртнӗ хыҫҫӑн тӗне ӗненекенсем хӗрес ҫӳревне тухрӗҫ. Карл Маркс урамӗпе анса халӑх Мускав кӗперӗ урлӑ Контур завод еннелле утрӗ. Шупашкар чӑваш епархийӗ йӗркеленӗ хӗрес ҫӳревне вун-вун ҫын хутшӑнать. Вӑл паянлӑха Шупашкар районӗнчи Хыркасси ялӗнче вӗҫленчӗ. Малалла хӗрес ҫӳревӗ республикӑри район центрӗсенелле ҫул тытать. Июнӗн пӗрремӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкара утса ҫитет. Унтан Таса Владимир кнеҫ соборӗнчен Турра ӗненекенсем Шупашкаралла ҫул тытаҫҫӗ. Хӗрес ҫӳревӗ тӗп хулари Христос ҫуралнине халалласа ҫӗкленӗ чиркӳ умӗнче вӗҫленет. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Кинофестиваль кунӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ыран вӑл Чӑваш академи драма театрӗнче хупӑнӗ. Конкурс программинче ҫӗнтернисене анне статуэткӑпа чыслӗҫ. Хула ҫыннисен интереслӗ картинисене пӑхма вӑхӑт пур-ха. Паллах, кинофестиваль программи ҫав тери анлӑ. Унсӑр пуҫне артистсен тӗлпулусем те иртеҫҫӗ. Чуна килӗшнӗ фильмсене курма пурин те май пур. Кинофестивальте кӑтартнӑ картинӑсене телекран ҫине кӑлармаҫҫӗ. Апла ку халӑха тата кӑсӑклантармалла ҫеҫ. Фестиваль программине ача-пӑча фильмӗсене те кӗртнӗ. Трактор тӑвакан культура керменӗнче акӑ Раҫҫей халӑх артисчӗпе Александр Пятковпа тӗлпулу иртрӗ. Кунта вӑл хӑй ӳкерӗнӗ фильма илсе килнӗ. Ҫӗре яхӑн кинора выляса палӑрнӑ артист. Юлашки вӑхӑтра Илья Муромец ятарлӑ фонд йӗркелесе вӑл ача-пӑча валли фильмсем, юмахсем кӑларать. Шӑпӑрлансем артиста хаваспах кӗтсе илчӗҫ. Вӑл вара вӗсен умӗнче юрларӗ, ташларӗ, аудиторие савӑнтарчӗ. Александр Пятков палӑртнӑ тӑрӑх ача-пӑча программи фестивальте яланах пулмалла. Унсӑрӑн вӗсем ҫитӗнсен кинотеатрсене ҫӳремӗҫ, лайӑх фильмсене япӑххинчен уйӑрма вӗрентеймӗҫ, тет вӑл. Шупашкар кинофестивалӗн бюджечӗ пысӑках мар пулин те мероприятин пуласлӑхӗ питӗ пысӑк палӑртать артист. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Футбол выляма юратакансен 2013 ҫулхи сезонӗ малалла пырать. Чӑваш Ен команди Раҫҫей первенствине тухма хатӗрленет. Кун пек пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртӑва республикӑри футбол команди тахҫантанпах хутшӑнман. Чӑваш Ен футбол команди ҫичӗ тур вылянӑ. Вӗсенче вӑл икӗ хут мала тухнӑ. Пилӗк матча пӗри теприне ҫӗнтереймесӗр ирттернӗ. Нумаях пулмасть вӗсем зонӑри чи вӑйлӑ вылякан «Шахтер» тата «Волга» олимпиеца йышӑннӑ. Республикӑри команда тренерӗ Сергей Иванов чӑваш футболисчӗсен ӑсталӑха туптамаллине пӗлтерчӗ. Спортсменсем тӑрӑшса вылясан турнир таблицинче мала тухас шанчӑк пуррине палӑртрӗ. Чӑваш Ен команди ыран Раҫҫей Кубокӗнчи пӗрре саккӑрмӗш вӑйӑ финалӗнче Волга Олимпиецпа вӑй виҫет. Майӑн 30-мӗшӗнче Сергиевск командипе июнӗн 1-мӗшӗнче пирӗннисем «Зенит» Ижевскпа тӗл пулӗҫ. Пысӑк ҫитӗнӳсем тума спортсменсем ӑнтӑлни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Вӑй лаптӑкӗсем пулмалла. Республикӑра футбол вӑййине аталантармалли виҫӗ программа ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри – стадиона искусственнӑй курӑкпа витмелли. Ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса хута янӑ лаптӑксем кӑҫал Йӗпреҫре, Ҫӗмӗрлере уҫӑлмалла. Пӗтӗмӗшле республикӑра 21 спорт шкулӗнче футбол уйрӑмӗ пур. Унта 2000 ытла яш вӗренет. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен канмалли кунсем ирттерӗр.